En esta unidad tenemos un ruido, un rechinido a la hora que pasa algún tope o un bache. Revisándolo nos damos cuenta que los bujes que traen estos brazos son hidráulicos, ¿sí? Por ende se mueven los brazos, pero en la parte inferior tiene un brazo que soporta el amortiguador, el resorte. Aquí nos damos cuenta que este buje ya tiene roto el cubrepolvo, ¿sí? Y aquí se alcanza a ver que hay bastante suciedad, ya está ahí óxido también, y por ende ya se vació, y lo que nos ocasiona el ruido es en esta parte. Fuimos revisando buje por buje y encontramos este que ya está todo reseco y contaminado. Por ende aquí tenemos el ruido. Le comento, los demás son hidráulicos, sí se mueven, pero este ya está todo vacío. Ya aquí ocasiona el ruido, un rechinido andando, y más que nada cuando pasa un desnivel nos ocasiona un ruido. Se transmite en todo, pero hay que revisar parte por parte para poder encontrarle el ruido. En esta ocasión es este buje, va sujeto al mango. Esta es la parte del mango, aquí van sujeto todos los brazos, y este es el segundo brazo inferior, perdón. Hay que reemplazar el buje, se tiene que desmontar el mango para poder sacar el buje y meter el nuevo. Y comentándoles que todos llevan una calibración por la alineación, y hay que marcar bien las tuercas, ¿sí? Porque si no nos va a quedar mal y nos va a tener un desgaste disparejo de las llantas. ¿Ok?